titha kusimikiza kunena kuti ku chipani cha Malawi Congress Party dzanja ndiye kuti lalemba pa khoma. Nkhani iru imene ikubwera ndionena kuti kumeneko ndithu mawere aukirana. Ena mwina atatsatira bwino, ena sitinatsatire nkhani yokhuza ndi Collins Zamba omwe ndi SPC komanso Anthony Bendulo. Bendulo tikupeza kuti ambiri watsala bwino amene ndithu ndi munthu amene anatchuka kumbali yokhuza ndi za IT mu chaka cha 2019 pamene ndithu anthu ankapita ku chisankho. Makosana amenewa anakayimira ndithu ngati mboni ku khoti nkhani ya milandu ya chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2019. Ankayimira chipani cha Malawi Congress Party komanso Saulos Chilima ndi chipani chawo cha UTM. Ndipo satira chisankho chimenecho tinaona ndithu kuti MCP inalowa mboma under Tonse government. Nde pa nthawi imeneyo iwo ndithu ngati anyamata amene athamanga pa ground pamodzi ndi anzawo wa Daudi Suleiman, iwo ndithu anapasidwa udindo wa Director of IT kumene kuti ndi ku OPC kapena kuti Office of President and Cabinet. Mu nthawi imeneyi ndekuti director wawo ndikuti ankapanga ripoti kwa SPC kapena kuti Secretary to the President and Cabinet. Mu nthawi imeneyo ndikuti anali Zangazanga Chikhosi. Ndezi kunesa kuti nthawi imeneyo ntchito ndithu ankagwira bwino. Komano atasinthidwa Zangazanga Chikhosi kunabwera Mai Collins Zamba. Nde amene wazikunena kunoti ubale wawo ndithu ku office kumeneku ndekuti sumayenda bwino. Zimene zinapangisa kuti munali mu August menemo chaka cha 2023 kunamveka ndithu nkhani kuti iwo achoka ku OPC apanga resign, ena ankanena zono ndiwo ndithu achosedwa ntchito kumeneku. Nde tinaona ndithu kuti kunakhala chete kuzafika ndithu mu January chaka chino cha 2025. Iwo atu Anthony Bendulo anabwera kuzalemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amafotokoza kunena zona kuti afuna ndithu kupereka uthenga ku mtundu wa Malawi. Nde uthenga amene ankafotokoza maka ndithu kuti kusayenda bwino kwa boma maka usogole ndithu wa Lazarus Chakwera ukubwera chifukwa chonena kuti anthu ena ake ogwira ntchito mbomamo nde kuti amaphatikizapo amene wa SPC amene kuti Collins Zamba akuchita ndithu zinthu zambiri zosokoneza kwambiri zimene zikupangisa zona kuti usogole wa Lazarus Chakwera uzoneka ndithu kuti ndi olephera ndimene ankafotokoza nthawi imeneyo. Ndeno kusatira zimenezo tanaona ndithu kuti masiku angapo apitawo analembanso pa tsamba la mchezo la Facebook pamene ndithu kuti afuna kufotokoza maka mablanda kapena maskando amene ndithu akuchita Mai Collins Zamba. Maskando amene anafotokoza ndithu maka nkhani zokhuza ndi kalembedwe ka anthu ntchito mboma. Iwo akuti amalemba ndithu ntchito anthu mosasata ndondomeko. Komanso mufotokoza kwawo kuti anthu ena ake ndithu akuchosedwa ntchito kumeneko maka potenga ndithu kuti anthu amene akuti akuchoka ku Blue Camp yomwe ndithu ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Nde ena akangopereka mabodza kwa amenewa amapeza kuti anthu amenewa ndoti ntchito yawo yawathera. Omwe apereka mabodzawo amapasidwa ndithu maudindo kumeneko. Ndeno potenga ndi mmene anayankhulira amenewa Anthony Bendulo akuti ali ndi umboni kwambiri kuti zinthu zambiri zimene zikusokonekera ku dziko la Malawi ndekuti nkhani zokhuza ndi mafuta komanso kubedwa kwa ndalama zimene zikagwiritsidwa ntchito pogula fertilizer ndekuti Mai Collins Zamba iwo ndithu ndi amene ali pa center amene akudziwa china chilichonse. Nde iyeyo akuti ndithu ali ndi umboni ngakhale kuti atamtenga kupita ku khoti ali okonzeka kukapereka umboni umenewo magaza chinyengo chimene amachita ndithu amene wa Collins Zamba pa nkhani zonse zimene tikufotokoza zokhuza mafuta komanso fertilizer ndi zina za chinyengo ndithu zimene zimachitika mboma. Ndeno posatira zimezi taona ndithu kuti mkulu amene anachenjezanso anthu ena ake ndithu oti akugwira ntchito mboma amenewo. Mmodzi mwa iwo ndi Dokani Ngwira. Mkulu amene akuti ndithu amagwira ntchito ku Office ya Intelligence ndekuti walembedwa ntchito kumeneko maka posatira ndithu kuti amene amulemba kumeneko ndi amene wa Collins Zamba omwe ndithu sanatsatire ndondomeko bwinobwino. Komano cholinga chake ndekuti nozikuonesa zono kuti mwina afuna kumpanga track mkulu ameneyi. Nde kumeneko atakugwira ntchito ngati administrative officer. Chifukwa anafotokozanso maka kunena kuti amalandira ndithu information yambiri oti afuna kumpanga haki. Kuti no zinthu zimene afuna kufotokoza maka zokhuza ndi chinyengo chimene amachita Mai Collins Zamba ndekuti zisachitike maka pomupanga haki ka phone yake ka ndi namba yake. Ndi akuti posachita pa analandira ndithu namba inake link inake kuchoka ku Dubai imene yakuonetsa kuti magazi ena amafuna kumpanga haki. Ndi anachenjeza kuti anthu amenewo ndi ana kwambiri potenga ndi ukadaulo umene ali nawo ndithu pa nkhani yokhuza ndi za IT. Nkhani yomwe yavuta kwambiri ndi yokhuza ndi malo amene watu akuti anali ndithu aboma omwe ndalama zake akawerengedwa ndikuti akwana 130 billion Malawi kwacha.
ndi malo amenewa akuti Mai Collins Zamba apereka ndithu ku kampani nake ya ku India kwa mwenye nake mwaulere ndoti boma ndithu yaludza malo amenewa. Malo amenewa ali ku Lilongwe ku area 55 kwa amene simukudziwa bwinobwino ndikuti ndi chakumimo opposite ku Kanengo kumeneko. Ndeno malo amenewa amatchedwa kuti ku Magwero industrial area. Malo amenewo ndekuti ma hectares yake akuti ndi 417 hectares. Ndeno akuti malo amenewa akuti aperekedwa malowa aperekedwa ndithu ndi title deed, komanso akuti apangidwa lease, ndeti leaseyo akuti ndi ya zaka 99 pamene malamulo amanena kuti lease ndithu ikhale ya zaka 50 maximum. Ndeno amene apangisa kuti malo amene aperekedwe ndi bungwe linake la boma limene limadziwika kuti MITC kapena akunena kuti Malawi Investment and Trade Center. Ndiye akuti mbuyomu zinthu zimene zimakanika chifukwa choti ma directors komanso CEO amene ali kumeneko amakana ndithu kuti apange zinthu zophwanya malamulo. Ndiye potsatira zimene zakuti anthu amenewo CEO anakaniridwa ndithu kusayinidwa contract yake itatha nthawi ameneyo, pamene ma directors kumeneko ndoti anawachosa ntchito pazifukwa ndithu zosadziwika bwinobwino. Ndi cholinga choti alembereko anthu ena ntchito, anthu omwe ali loyo kwa amene a Collins Zamba. Ndeno CEO kapena kuti Chief Executive Officer amene ali kumeneko dzina lawo ndikuti ndi Paul Kwengwere, pamene ndithu amene analembedwa mosatsata ndondomeko ya boma amene atu ndi Kuluga Phiri ngati CEO. Ndeno mufotokoza kwawo akuti anthu amenewa amene anachosedwa ntchito kumeneko akuti ndithu amapempha a Collins Zamba kuti zimene zisachitike kuti malo asapite mwaulere, boma likwena ndithu kupeza ndalama makaposeta ndithu kuzinkhani kukhuza malo amenewa, komano iwo ndithu anakaniza zimene zinchifake anawachosa ntchito ndikuti malo anapita ndithu mwaulere mmene tafotokozeramo. Ndeno nkhani ndionena kuti akuti kampani imene ndithu ikutenga imene apasidwa malo amenewa dzina lake ndi Alize, yomwe ndithu tafotokoza kale kuti aino ake ndi ochoka ndithu ku dziko la India. Ndiyo akuti anapanga ndithu mgwirizano ndi dziko la Malawi. Ndiye mgwirizano amenewo ndoti anapanga kampani imene dzina lake akuti ndi SPV kapena kuti Special Purpose Vehicle. Ndiye mgwirizano amenewo potenga kuti malamulo amene azona kuti dziko la Malawi likwena kukhala ndi ma percentage ambiri ngati shareholder, komano zinapezeka zona kuti zinachitika opposite. Amenewa Alize ndi amene ndi ma percentage ambiri omwe ndi 65% pamene dziko la Malawi linapezako 35%. Zomwe mukuyankhula kwawo zikuonesa zomwe kuti Collins Zamba ndikuti anandi ndalama zina zake za chinyengo kuseri ku kampani imene ya Alize ndi cholinga kuti zinthu zonsezi zitheke. Ndeno akuti posalira ndithu kuti contract ya Paul Kwengwere itatha ndi pamene ndithu Kuluga Phiri anapita ku bungwe limene la MITC ndi kukakhala ngati CEO, komano nthawi imene ndotino anali asanalembedwe ntchito, anangopita kukagwira ngati ogwirizira kumeneko. Nde zinapezeka zonata kuti itatuka vacancy anapeza zoti amenewa anatenga ndithu ngati CEO, ndi amene ndithu anapanga facilitate china chilichonse kuti chitheke, kusayinira china chilichonse kuti kampani imene ya Alize ipasidwe malo amenewa aku area 55. Ndeno funso lomwe likumabwera ndionena kuti ndi chifukwa chani kodi amene Anthony Bendro akumabwera panopa kumazafotokoza zimenezi, maka kuti nthawi yonseyi anali kuti. Nkhani itu ndionena kuti anthu amene wande kuti chifukwa choti ananyererana zina zake kumeneko ndi chifukwa akumabwera pamenepa kumazafotokoza maka za zoyipa za anthu enake zimene akuchita ndithu mboma limeneli. Koma potenga kuti nthawi yatha anthu akukwera kuchisankho ndi Amalawi ndithu ndi amene akaweruze china chilichonse maka chokhuza ndi ulamuliro umenewo wa chipani cha Malawi Congress Party. Ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imene mutha kutumiza ndemanga imeneyo ku comment section, koma tikamapereka timekezenso maganizo a anthu ena. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiyoti zitha kufikirani mosavuta.